khana khom khlaioi chini tipra mothani je sangrak jugrok bai jung samung khlailai tonglaio belai khana khatu thungo o area ni bagai phiaba ang tabuk bising hapane bising tui ang khnawai makha je chini tipra sarok bo tabuk bo BJP khlai tongnai ang khnawai manai belai khana kha khamse jale jago chini ojora tabuk o paithani jobabo suno chini buagra suno loge dui suno tomani ojora wo mokoli mukti khiklaioi sa khamyano doktor phunukri mayangoi phunuk jangmane time gurigoi bini tipra saroni birmang danang no hrebo girijagoi bini jaga sampoti phaloi chini bagoi joto tipra sani bagoi asuk samungklai tomani rokno chung dini bobuji angkankai chini okupal birmang chini tipra sadofani birmang jora bodino chung yoi mang chinai takte bhuro ang sanane mutungo tabu oro program jara phaiya I badar sabab phaiya kabang matine taku buku gyati gusti rokana gini wo tongoi khnaoi tongoi man khna mic ni bising tui khlaioi ang gobok na musungo borokno ang koina ne musungo ang norok ni yakum rong ta ne bagai himba phaidi jong bal dak sakhlaioi bubagra ne thancha ne mariwo jong samung khlailai anong hoi chini bakhawo tini ni simi jong smai taklaina ni jora sopai khata hute bukro chini te prasani birmano tai sabo nugya tong sabo sia tong buini bana tolo tong phano tipra jara shikito somas ni serai rok kangke borok kuno dino phano komon jagawo bot diwan nai ang asa khlai manya tamne bagai himba chini bubagra jonna logai wo ane boito bo ja sabana ni tolo tong phano borok tipra mo thana bot dinai nai ang wan sugo tai boito khlaio anaras mariwo joto bot dioi jong tipra mo thano bubagra no joy jukto khlai nei ang wan sugoi na harai manu tai ani je warrior sokto komni to bok sanani komno purui borok asuk din borok ma khlaioi samung khlailai tonglaio sakni nok nupungni rang puisa bai khlaioi jong samung khlailai tonglaio jotono juk yang nupung jong genang ya tipra saro balai khano jong bigra ja chini o bigra tui phano bukha tongmani bagoi jong tonglai ma ba yanawo phan chotonglaioi jotono jani jora tui samung khlailai tonglaio chai tonglaio o chai tongmani no jong saja de puron khlai manno chini thangsungo chini sukthai borara chini bagoi mungsa sukta jong khlai klangoi manno hnoi chini bubagra tipra sado phani bagoi mungsa thaija de khlai klangoi manno hnoi tini chai togoi tong takutai bukro o chai to mungni jorawo jongbo bubagra na loge rulai tonglai jau mantui manya tui ya tui buini hai khlaioi buini rajnoitik hai khlaioi chini rang puisa bo yakhaw grui phiaba chini bukha tongo chini sago chini kaitor tongo chini bogoban tongo bochuno naikan nai bochuno nai khlai tongo chung joyeng nai abo ang proud feel khlai samani kogya tamni bagai himba jono sadharon public ni kogno ang tini norno sawoi tongo sakare bro ani tipra saroki buta ang confirm ini nomano phiaba tini wanjui do phani borok mugli do phani borok thuruk do phani borok hindustani do phani borok borok sejengno sawoi tongo je na jeng taklai bot dinani jaga krui ni sawo bot dinani jaga krui jeng taklai tipra ma thawa bot diwoi norok jung joy jung to khlainai boba kala joy jung to khlainai borok tini kong diwoi to khlainai ani tipra sa ta kutai bokobro norok ta moi asugoi tong sinai buini do phani borok jungna hamjagai jungna rutharai tongo phiaba jeng gaita bo no ma asugoi tong sinai haide buini samungni bagai jung khlailai tonglai sinai chini jati chini man thaino chini shok taino chini hamma bai buini hammani pherlayo chini rungma bai buini rungmani pherlayo aboni bagai jeng tini soi jagao shok bai man thanoi ang wan sugoi mano jeng saja chini shok thai borara chibai sajak nai bubagra 2022 साल rogo tipra sane bagoi samung khlainani hinoi nomhoroi phaiga hiaba norok kamungoi a jorawo bubagra na joraria hinoi juno proshno khlaikai je tabuni sajei jorawo je phaiya tipra saro boroni busuk busano jawab hinane boroni buku ko tongla takute bukuro aboni bagai ang sanani mujungo norok tabu ko jora tongko phaidi jong pal baksak layoi yak bai yak long layoi jong samung khlailayano buini rang bai buini phan bai jong phan chotong lai kok salayo tamne bagai himba di pramotha pas khlai manyak noi jong kabang ma BJP ni neta netri rok bai jong sajagai tongo jong hinjagai tongo
fiaba jong abono khunju kanoi jong khunju pati oina haroi jong wasi oina haro fiaba jong gedung ni bising tuya jong kejang ni bising tuise borok bai jong fight khlainai hinoi jong phurung jago jini bubagra juna amono phurungo norok zero violence samung khlaidai hinoi jono sao jong kuno violence khlainani thangya tini BJP ni flag puja jamane yagulobo jong hinjago tipramothani borok flag puja jago hinoi tabu bothai jingo प्रशासन नि तरफ होइते अरा आनि खुनजो बसकामा खनावै दंगो फियाबा बखाव दुख नांगो आनि दिप्रामा थानि जराइरो जुदि तिनि बीजेपी नि फ्लैग फुजावै दंखाय कांग्रेस नि फ्लैग फुजावै दंखाय तृणमूल नि फ्लैग फुजावै दंखाय आं बरनो बुबाग्रानि बिसिंति खलायै बर पानिशमेन्ट माननाय फियाबा आनि जराइरो चिनि जे दिप्रामा थानि जराइरो जीवन फाना आम दिख्राय सामं खलायै मानिया जों क्लास खलायजाक बुबाग्रानि वारियर्स रो सामं हामिया कुनो दिनो जों खलाया खलायै बमाइया अब आनि पोइतो borok nongnai pujanai borok no julok duspainai jum jawab rijangnai borok no gondogol khlainai borok no ti borok no rongnai jelo sok jangnai bobla gupra khaijaknai bo desa jung toloi tong ta bo dunia o jung toloi tong kha jini khawa nangnani jora sopai kha takhute gukrok tini jole oi samani kogya bekha nango bekha khamo lokong nama sabo ang kha khlaimani sudah diprasani simite kupal birman faikana noi fiaba tini komarpur hai municipality area rogobo jum door to door khlaimani bising toi fulsori hai area noagao hai area ganganagar hai area jaga rogo jum tini thangmani yakolo jum nugoi mano tamane bagai himba borong ni borok bo tini masaya manungya makanya macungya noak kebai huk kebayo tongoi tongbayo abone bagai no belai khana kha khamo jong sudu tiprasani bagaya jong tini ora jotto community ni je tipra jo je tongnai jine komarpur sub division na jotto community ni je tongnai bo muslim oi mano bo manipuri oi mano bo bengali oi mano fiaba jong samas ni samong khlainai je ni nok kuroi huk kuroi abahai borang no jong uchit bicari nai kebang ma hamya saya tongo doktor phunoi manya cancer akranto rugi ro kebang ma wanji bosong ni bororo tongo jong tini door to door program khlain thakai jai moholi moktu jakja khlai borok kabai khnaru jungna tamne bagai himba borok o tabuk ni je শাসন যে রাজনৈতিক নিজে রাজত্ব চলে হইতো মানিও বড় কোনো শান্তি মাইয়া বড় কোনো সুস্থতা বিচার মাইয়া বড় খরচা বাইক বক্ত খুব যাগো খরচা বুজাক তক যাগো নকনি ন খরাই পয়সা কক সানানি বড়নে ক্ষমতা করই বিশ্বাস ক্লাই বেঙ্গলে বেট নিসরাই বড় রঙে কক আংদিনে অন সাওই দङ abone bagino jong jotto no miliwina jong ma tonglainai thansa baksake ma tonglainai jotto community ni borobena ma tonglainai jotto dharma ni borobena jong ma tonglainai fiaba jong thansa baksa khlai tongmane bising tuino jotto jani area ni je unnoyon ungani unnoti ngani abo jong kaboni jagao jong thangai seboi na harai minya borona abase jong ba bujok nai buine jatina jong abase ma bujok nai jani area ni unnoyon jani area ni leaders ni hoiteno o unnoyon unnai o leaders ni bising tuino o samung ma khlainai ang শুধু আনি তিপ্রাসাদের সামনে গিয়া আমি একটু বাংলায় বলতে চাই আমি শুধু তিপ্রাসাদের জন্য বলিনি আমি আবারও বলতে চাই অনেক বাঙালি মুসলিম হিন্দুস্তানি আমাদের সাথে আছেন আপনারা আমরা আপনাদের সাথে সবার সাথে আমরা হাতে হাত মিলিয়ে কাজ করব বলে প্রতিশ্রুতি দিচ্ছি কেননা আমি দেখছি দীর্ঘ 4-5 দিন ধরে আমি দোর টু দোর প্রোগ্রামের ফলে আমি দেখেছি অনেক বাঙালি ভাই বোনদের বাড়িঘর নেই ভাঙ্গা ঘরে জলের ব্যবস্থা নেই ইলেকট্রিসিটি কারেন্টের ব্যবস্থা নেই এমন অনেক কিছু প্রবলেম রাস্তাঘাটের অবস্থা খুবই খারাপ বন্ধুগণ আমি বলতে চাই আমরা শুধু তিপ্রাসাদের জন্য কাজ করব বলে আমরা প্রতিশ্রুতি দেইনি আমার যেখানে হিন্দুস্তানি ভাই বোনরা থাকবে ওখানে হিন্দুস্তানিদের জন্য কাজ করতে হবে যেখানে বাঙালি ভাই বোনরা থাকবে ওদের জন্য কাজ করতে হবে মুসলিম ভাই বোনরা থাকবে ওদের জন্য আমরা কাজ করতে হবে আমরা সবাইকে নিয়ে সংগ্রাম করেছি সব জাতিকে নিয়ে আমরা মিলে মিশে আমরা থাকতে চাই তাই আপনারা সবার সহযোগিতা চাই আপনারা আমাদের হাতকে শক্ত করুন মহারাজের হাতকে শক্ত করুন যাতে আমরা উচিত বিচার পাই যাতে আমরা উচিত চিন্তাধারার মাধ্যমে আমরা আমাদের তিপ্রামথাকে জয়যুক্ত করতে পারি তাই সকল অংশের
লোকেদের সাথে লোকেদের কাছে আমার অনুরোধ রাখবো, আমার প্রণাম রাখবো। আমি সবার বাড়ি করে যেতে পারি না, আমার সময় সীমা খুব কমের মাধ্যমে আমাদের কাজ করতে হচ্ছে। তাই আপনাদেরকে আমি অনুরোধ রাখবো, আপনারা আসুন, আপনারা ঘরে বসে থেকে যদি শুনে থাকেন, আপনারা আসুন, আমরা একসাথে হাতে হাত মিলিয়ে কাজ করব এবং